Cihaz kutusundan bu şekilde çıkıyor. Cihazın kendisi, kullanma kılavuzu, difüzör başlığı ve ince hava ucuyla birlikte çıkıyor. Şimdi cihazı bir genel olarak incelersek nasıl takılıyor? Evet. İnce hava ucu bu şekilde takılıyor. Tabii bunu biraz zorlayarak taktım. Acaba demek ki öyle takılıyor. Difüzör başlığı ise evet bu şekilde biraz zorlayınca takılıyor kolay bir şekilde.